Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiznen beraber soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve işğal etilgen Qırımda, hususan, yüz bergen adiseler aqqında muzakereler alıp baracaqmız ve, elbette ki, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yönelişinde yapılğan faaliyetlerini de laf etmege planlaştırdıq. Sizler de bizim yayınımızğa özüñizniñ isseñizni qoşa bilesiñiz. Bunıñ içün sadece ve sadece YouTube saifemizge abone olmaq yeterli olacaqtır. Bu kibi çağıruvda bizim rejissörlarımız daima buluna ve ekranlarıñızda bu kibi çağıruv mesajını yazalar. O sebepten sizler de lütfen qulaq asıñız bu çağıruvlarğa, bu bizler içün çoq müim, çünki er daim degenim kibi, ne qadar çoq insan bizim saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerler de bizim yapqan haberlerimizni, prime programmalarımıznı köre bilecekler. Bu bizim kanalımıznıñ ayaqta turması ve devam etmesi içün çoq müim, çünki bilesiñiz, soñki yılları, hususan Rusiyeniñ Ukrainağa büyük cenk başlağanından soñra ATR telekanalınıñ vaziyeti bundan evel de ağır olğanına baqmadan daa da ağırlaştı, daa da beterleşti. O sebepten şimdi biz elimizde olğan imkânlarnen yayınlarımıznı yapmağa ve sizlerni qırımtatar tilinde aynı zamanda ki bu çoq müim bir noqta, kene de qırımtatar tilimizniñ yayınlarda yañğıraması ve er alda, yani qırımtatar tiliniñ ğayrıdan tiklenilüvi içün faaliyetlerniñ alıp barması içün bu da pek müim. O sebepten biz elimizden kelgence bunı yapamız, amma elbette ki, halqnıñ istegi ve destegi olmasaydı, bularnı yapmaqnıñ imkânı da olmaz edi, çünki esas maqsat mında, esas amaç bu, elbette ki, halqqa hızmet etmege. Eger halq bu hızmette ihtiyacı olmasa, yani bizim de bir manamız yoqtır. O sebepten biz bilemiz ki, on yıldan berli özüniñ, demek, saqlanıluvı içün mucadele etken qırımtatar halqı, Mucadele etken qırımtatar halqı bugün de bugün, elbette ki, ayaqları üzerinde tura ve bütün basqılarğa baqmadan faaliyetler ve özüniñ mucadelesini devam ettire. Mucadele degende, şunı qayd etmege isteyim ki, soñki vaqıtları işğal etilgen Qırımda, özüñiz de bilesiñiz, hususan soñki bu yarım yıl içerisinde Qırımda çoqtan-çoq memuriy davalar, işte, para cezaları ve ilâhre açılmağa ve berilmege başladı. Hususan, işğalciler Qırımda er angi bir Ukrainağa destekni işmar etken, işmar etken aytam, çünki esas bir deliller, bir isbatlar yoq, sadece bir işmar bile körse işğalciler, bu Ukrainağa destekniñ berilüvi ile alâqalı, emen insanlarnı tuta ve, demek, olarğa memuriy cezalar bereler. Misal olaraq, bu künleri sadece büyük insanlarğa, yani esli-başlı insanlarğa degil, balalarğa bile davalar açılmağa başladı. Demek, bugün alınğan haberlerge köre, rus işğalcileri, demek, Bağçasaray rayonında bir balanıñ evine basıp kirgen ve o evde olar ukrain bayraqları ile resimlerni tapqanlar. Rus işğalci polis hadimleri üç oğlannıñ, David Blişçik, Danil Dömin ve Viktor Bondarnıñ evlerine basıp kirdi ve olarğa Olarnı sanki dersiñ köylü ve birisine işte tehditler savurğanlarında ve onı dumpuslegeninde qabaatlavlarnen basıp kirdiler ve sanki dersiñ rus propagandacılarınıñ kene iddialarına köre işte şeklengen Viktor Bondarnıñ evinde sarı-mavı resimler tapılğan, sanki dersiñ onıñ ağası Ukraina ordusında cenkleşken ve, elbette ki, işğalciler bunı begenmedi, atta açuvlandılar ve olarğa böyle para cezaları berilmesine şimdi tehditler mevcut. Yani, körgeniñizge köre, böyle daa on beş, on altı yaşlarında olğan balalarğa binaen bile şimdilik bu şekilde basqılar işğal etilgen Qırımda devam ete. Aynı zamanda içtimaiy ağlarda Vladimir Putin Putinge sanki dersin aqaretler seslendirilüvi ile bağlı da işğal etilgen Qırımda farqlı memuriy davalar açılmağa başladı. Misal olaraq, Qırım sakini bir qadınnı 90 biñ ruble. ruble oña para cezası bergenler. Bu, Şeyh Eli köyüniñ 28 yaşındaki bir sakini degenine köre, propagandacı Krım Smerş Telegramında yazğanlarına köre, demek, oña 90 biñ ruble para cezası berip, 13 künge apis cezası ükümini çıqardı işğalci polis hadimleri ve işğalci mahkeme. Yani, körgeniñizge köre, bu şekilde de er angi bir içtimaiy ağlarda yazılğan şübeli bir mesac ya da Vladimir Putinge qarşı yazılğan bir mesac olsa, yani insanlarnı bu şekilde apishanelerge qapatalar ve olarğa para cezaları ve memuriy cezalar, apishane cezası da berilmekte, sayğılı arqadaşlar. Ve bu aqiqaten de deşetli bir vaziyet. Yani er angi bir demokratik devlette çıqıp da er angi bir insan, yani özgür, serbest olğan bir insan, eger ki lideriniñ, bilmem, prezidentiniñ, cumhurbaşqanınıñ ve ilâhre yapqan faaliyetlerinden memnün qalmasa, bunı açıq bir şekilde beyan ete bile, ayta bile. Yani bu insannıñ aqqıdır, bu insannıñ temel aqqıdır. Neden? Çünki, yani asıl da prezident, bir cumhurbaşqan bu halqqa hızmet etken insan, yani bu iqtidarnı eline alıp bir imperator degil ki, bu iqtidarnı oña halq bere, halq insannı seçe ve bu insan, demek, iqtidarğa kele ve halq içün hızmet ete. Halq olmasa, iqtidar olmaz, prezident olmaz, cumhurbaşqanı olmaz ve ilâhre. Bütün vergilerni bu devletniñ çalışması içün ve ilâhre halq hızmet köstere, halq çalışa. Esas küç ve esas ükümet, akimiyet, esas iqtidar bu halqtır. Amma bu demokratik devletlerde olğan bir şey, yani normal devlette olğan bir şey budır, halq iqtidardır, prezident ise halqnıñ hızmetçisidir ve onıñ yanında çalışqan taqımı da hızmetçisidir. O sebepten halq saña hızmet etken biriniñ işlerini begenmese, onı çıqara bile ve başqa birisini seçe bile. Demokratik ülkeler bu şekilde çalışalar, yani halqnıñ istekleri üzerine çalışalar. Amma Körgenimizge köre, yani Rusiye artıq çoqtan berli demokratik bir ülke degil ve demokratiklikten çoq uzaqlaştı, avtoritarizmge ve totalitarizmge daa çoq yaqınlaşqan ve atta artıq onıñ yanında ve içerisinde olunğan bir devlet olğanı sebebinden insanlarğa artıq er angi bir Rusiyege qarşı ve ya Rusiye ordusına qarşı bir söz aytmağa bermeyler ve resim olsun, içtimaiy ağlarda mesaj olsun, tamğa olsun ve ilâhre, bularnıñ episini bir suç olaraq, bir qabaat olaraq tanıylar ve insanlarğa bu şekilde cezalar berile. O sebepten insanlar, mına Amdi Geray bay ayta da, işte, biz zamanğa, zaman bizge uymasa, biz zamanğa uymalıyız dep. Yani mında şunı aytmağa isteyim, ne yazıq ki, bugün de bugün bu şaraitlerde yaşay halqımız, sizler bu şaraitlerde yaşaysıñız, o sebepten, yani er alda muqayt olması kerek, er alda, yani bu şaraitlerde yaşağanımız vaqıt, bu şaraitlerniñ, demek, qurallarını bazen közden keçirmek zarur ve bilmek kerek ki, bular ebediy degildir, mıtlaqa bir kün adalet yerini tapacaqtır, amma Kene de muqayt olmaqta fayda bar, özüni qorçalamaqta, aileni qorçalamaqta. O sebepten böyle misaller üzerinden añlayım, bu Rusiyeniñ asıl da siyaseti, insanlarnı qorqutmağa ve kimse bunı yapmaması içün, iç bir qarşılıq köstermemesi içün ve ilâhre, amma bizim göñlümizde zaten qarşılıq bar. Yani qırımtatar olmaq yeter Rusiyeniñ bir basqısına oğramaq içün. Amma kene de böyle bir Örneklerge, misallerge baqıp, muqayt olmamız zarur, dep tüşünem, yani er eñ azından telükesizlik maqsadınen ya da Ukraina Silâlı quvetleriniñ niayet Qırımnı işğal etkenine, işğalden qurtarğanına qadar ve Rusiyeniñ işğalinden qurtarğanına qadar. Yani bunı aytacaq edim, bu müim bir noqta menim fikirimce. Ve Biz yayınımıznı devam etemiz. Bizim yayınımızğa Riza ağa Şevkiyev qoşula, Milliy Meclis azası ve Qırım Fondu yolbaşçısı. Selâm aleykum, Riza ağa. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Qurban bayramı hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de, cümlemizge Qurban bayramları hayırlı olsun. Nasılsıñız? Sağ olun, Allağa şükür, yahşımız. Biz de memnun oldıq sizni körmege, çoqtan körmedik Riza ağa, çoqtan laf etmedik, bu yayınlar qırımtatar tiline muhtac qaldı dep aytmağa mümkün soñki vaqıtları, amma bu hatanı şimdi e, tüzeltermiz, bir yaqlı, tahminen bir 45-50 daqiqamız bar yayınımıznı alıp barmaq içün. Soñki Qırımdaki haberlerni aytıp keçtim de, körgenimizge köre, yani basqılar çoqlaşa şimdi işğal etilgen Qırımda, farqlı-farqlı memuriy davalar açıla, para cezaları berile, Keçenleri siziñ meslekdeşiñiz Bekir ağa Mamutqa da qarşı çoq ciddiy basqılar yapıldı, Qırım gazetasına 300 biñ ruble para cezası berildi. Yani bu adiselerni taqip etesiñizmi, nasıl qıymet kesesiñiz? Soñki vaqıtları hususan bu sözde rus ordusını diskreditatsiya boyunca da davalar çoq açılmağa başladı. Yani men halqımızğa muqayt olmaq kerek dep aytam da, amma diger taraftan misal olaraq biz bularnıñ, ruslarnıñ bunı qorqutmaq içün yapqanını köremiz, e, ve bunıñ olmaması içün yapqanını köremiz. Amma er alda siziñ işte fikirleriñiz bu mesele etrafında. Mına 14 senesi aselet olarğa böyle qarşılıq biz yapmadıq. Tek çalışla işimizni devam etedik. Amma olar özleri kelip ilindiler. Qırım fondunıñ binasına ilindiler. Oña qusur başladılar tapmağa ve başladılar çeşit mahkemeler. O zaman bular mahkemeleri, ebet biz bilemiz, olar mahkemeleri aqiqat degiller. Öyle alıp bardılar işni, o zaman maña da 100 biñ ruble qoyğan ediler ştraf ve o paranı öyle böyle etip menden olar çıqardılar. Onıñ içün ne içün men bu 14 senege qayttım? Bularnıñ adetleri, tabiatları iç de deñişmey. Mına 10 yıl keçti, yana da devam eteler. Böyle aqsız, aqsız mahkemeler, aqsız işler yapıp ve bizim halqımızda körüngen adamlar, iş çalışqan adamlar, redaktsiyalar deysizmi, bazı yazıcılar deysizmi, din kütken adamlar deysizmi, olarğa episi manaçıq tapıp, böyle mahkemelerge keçirip, büyük ştraflar boyunlarına asıp, öyle olarnı qorquzıp tındıracaq olalar. Çünki elbette qorantalarğa, adamlarğa böyle ştraflar qoyulsa, o tesirli ola. Soñ adamlar başlaylar saqınmağa o işlerden. Onıñ içün işimizni anda, andağı yaşağan halqımız işlerin çoq muqayt olıp yapmaq kerekler. Amma yana deyim, muqayt ol, olma, olar yana da manaçıq tapıp ilinirler ve bir halqımıznı qorquzmaq içün qaysı bir böyle aktsiyalar keçirirler. Birincide men tüşüne, endi bu devamı etkende men az bir şey qonuşır edim, bizim halqımız içün nasıl özlerin bu işğalcılıq tübüne alıp barmağa. Birincide fikirimizde, aqılımızda turmaq kerek, halqımız işğalcılıqqa baqmayı özün saqlamaq, qorçalamaq kerek. Tilin, dinin, medeniyetin coymamaq, birlik olmaq kerek, bir-birine yardım etmek kerek. Balalar, bizim torunlarımız mına rus mekteplerinde oquylar. Haberim bar, anda er bazarertesi anda olarnı toplaylar ve mektepte oquvnı başlağanda rus gimnlerin yırlatalar ve böyle bir ders alıp baralar, adı "Что такое жизнь" mı, böyle bir adı, qolaysız bir adı bar, uydurma adı qoyıp, kele anda bir oca kibi bir, men bilesem, FSBge çalışqan adamlar, olar propagandistler, olar başlaylar bu balalarnen. Ufaq balalarnen, mına, birinci birinci sınıftan başlap, balalarnen başlaylar çeşit böyle sualler laf etip, añlatmağa olarnı. Meselâ, ne içün böyle bir mesele aytayım, kimniñ uçağı güzeldir? Rusiyeniñmi, Ukrainanıñmı? Ebet, başlaylar aytmağa, Rusiyeniñ uçaqları, mına bu Suhoy, Jek, o yahşıdır, Ukrainanıñ özüniñ yoq, Amerikanıñ Boingleri yaramay, olar avada patlaylar, amma rus uçaqları o yahşı. Soñ başlaylar demege, mına, meselâ, siz nasıl yaşay ediñiz Ukrainanen beraber? Mına, baqıñız, yollar yoq edi, çeşit neler yoq edi, amma şimdi, baqıñ, yollar yasaldı, sizler, mına, oqutamız, dep bu balalarnıñ fikirlerin bozalar. Bir taraftan, Bu bizim balalar Ukraina terbiyasın körüp olmaylar, alıp olmaylar, onen faydalanıp, rus propagandası balalıqtan başlaylar olarnıñ fikirlerini bozmağa. Onıñ içün buña qarşılıq tek ana-babalar yapıp olurlar. Ana-babalar bek muqayt olmaq kerekler qorantalarına, ufaq balalar oquğan mekteplerine diqqat etkenler. Meselâ, bu dersni programmağa kirmegen derske balalarını yibermegenler. Olarnıñ aqqı bar, barıp ocalarına, direktorlerine aytmağa, menim balam bu programmasız bir ne propagandistniñ dersine barmacaq dep, em oña kimse bir şey aytıp olmaz. Bardırtmasın, olarnı diñletmesinler. Ekincide, evdeki olğan laflarnı balalarğa aytmağa kerek, muqayt olğaylar. Anda bölüşmegeyler rus balalarınen. Çünki olar, rus balaları anda episi Rusiyeni maqtap, Ukrainağa qarşılıq çıqarıp, er zaman bir laf çıqsa, olar başlaylar bir böyle bir qavğa kibi bir ne, sonıñ içün bir qırımtatar balası olsa, oña bir dört-beş ne yapışalar, başlaylar oña bu Rusiye propagandasınen faydalanıp, oña böyle aqıl ögretmege. Onıñ içün balalarıñıznı evde özüñiz laf etiñ, Tırışıñ ana tilde ögretmege olarnı. Men bütün ana tilini ögretip olmazsız, ebet, çoqsuñız, men onı añlayım, amma ana, baba, qarbaba, selâm aleyküm, geceñiz hayır, sağlıqnen barıñ, böyle sözlerni er zaman, er kün qullanılğan sözlerni ögretiñiz da, em onı tek ögretmek degil, qullanıñız. Balalarnen saba turğanda, saba şerifleriñiz hayırlı olsun desinler. Anaşka, babaşka demesinler, ana, baba desinler, ürmetlik etsinler. Böyle terbiya sizler, ana-babalar bermeseñiz, bizim balalar tek anda mektepte rus propagandasını diñlep, olardan böyle bilgi alsalar, Men saqınam, bir qaç yıllar mına uzadı bu cenkler, bizim balalarımız ana tilin, qırımtatarlığın unutmaq başlar, unutup başlarlar. Onıñ içün birinci işğallık tübüne ana-babalarınıñ qolunadır bizim milletni saqlamağa. Ondan başlay bizim millet saqlanmağa. Men onı özüm közüm ögüne ketirem, bala olğanda, ebet, biz Uzbekistanda yaşay edik, anda da rus mektebine oquy edik, amma evimizde Epimiz, ana-baba, qarbaba bitalar ana tilde biznen qonuşa ediler. Biz ondan ögrenip qaldı bu tilimiz de. Onıñ içün de men, meselâ, o, mektepte ana tilini ögrenmedim, institutta ögrenmedim aselet bir yerde. Ana, olarnen qonuşqan bilgilerim aqılıma qaldı da, men endi, ebet, özümi sayam qırımtatar tilini aman-aman bilgen adam dep sayam. Ebet, o qadarlıq oquğan adamlar kibi öyle laf etip olmayım, amma da ana tilinde, qırımtatarca laf etmege unutmadım, em balalarıma da ögrettim, balalarım da menim kibi böyle qonuşmağa çareleri bar. Torunlarıma saqınam, olar menden uzaq qaldılar, olar ana Rusiye mekteplerinde oquylar, Ana, olarnıñ ana-babalarına er zaman men aqıllarına tüşürem, aytam, balalarnı ögretiñ. Bu bizim birinci yerde turğan küreşimizdir. O küreşte işğalcılar kimsağa tiyinip olmaz. Kimsanıñ evine kelip, ne içün ana tilini ögretesiñ balalarnı aytıp olmaz. Kimsağa ştraflar asıp olmaz. Onıñ içün bu bizim birinci bir qarşılığımız, küreşimiz, balalarımızğa ana tilini ögretmek. O zamanda, ana tilini ögretken zamanda medeniyetni de unutmamaq kerek, añlatmaq kerek, nasıl bizim belli adamlarımız bar, belli, meselâ, böyle arhitektura qurucılığımız bar, Hansarayğa bir ekskursiya yapmaq kerek, köstermek kerek. Öz ana-babası balalarğa añlatsa Hansaraynı ne olğanın da, nasıl olğanı, nas bizim devletçiligimiz anda olğanını olar añlatsa, o yahşı olur. Amma ekskursovodnı diñlese o bala, o ondan tek zarar alır. Çünki olarnıñ ekskursovodları propaganda tökeler adamlar üstüne, balalar üstüne. Onıñ içün o da yana da bir havflı bir şeydir. Dinni unutmamaq kerek. Er zaman Allağa bir dualar ögretmek kerek, oquğaylar. Bilesizmi, eger böyle bir ne tutsaq balalarnı, terbiyanen, bu da bizim bir küreşimizniñ bir parçası olur. Amma diger taraftan, mına köresiñiz, Riza ağa, misal olaraq, soñki vaqıtları biz çoq ciddiy şekilde Rusiyeniñ çalışqan propagandasını köremiz. Hususan, mına, misal olaraq, bu Kod telekanalı degenimiz, özüni bu, bu millet sözüni alğan, qullanğan bir ruslarnıñ propagandistik telekanalı, sözde böyle medeniy, sanki dersiñ, programlar yapıp, insanlarnıñ aqlarını çalmağa, böyle aqıllarını çalmağa tırışa. Farqlı-farqlı leyhalar ve ilâhre ve medeniy leyhalar ve ilâhre yapalar, edebiy ve ilâhre. Yani bularnı biz köremiz ve bularnıñ episi propagandistik maqsatlarnen yapılğanı da körünmekte. Aynı zamanda soñki vaqıtları böyle bir leyhalar çıqa meydanğa, bilmeyim, işte, qırımtatar bir askeri, Rus ordusına kirgen bir qırımtatar balasınıñ qorantalarına, ana-babasına barıp, işte, oğluñız qaraman, böyle, böyle, olarnıñ, demek, intervyularını ala, ya da o bala cenkke kete, elâk ola rus ordusı saflarında, elbette ki, cinayetçilerniñ saflarında cenkleşseñ, sonuñ ep bir aynı olacaq. İşte, keleler olarğa taziyeler ve ilâhre bildireler, e, ve bu qorantalarnı çekeler, işte, bilmeyim, mektepte anda hatıra tahtası yazalar, anda, bilmeyim, soyad ve ilâhre, qırımtatar tilinde, yani bu şekilde propagandistik faaliyetlerniñ alıp barılğanı da körüne ve hususan bu Orduğa barğanlarnıñ, barğanlarnı bu şekilde köstergenleri vaqıt men, misal olaraq, çoq açuvlanam. Yani siz bu vaziyetke ne dersiñiz? Elbette ki, olarnıñ miqdarı çoq olmasa da, amma barlar ve bar olğanları bile bizlerni çoq raatsızlata. Ana-babalar, yani ana-babalardan başlayım lafnı, ana-babalar balalarına añlatmaq kerekler. Ukraina Rusiyağa, Rusiyeniñ topraqlarına kirmedi. Ukraina Rusiyağa qarşı cenk etmedi, olarnıñ, olarğa ücüm etmedi. Rusiye kelip kirdi Ukrainağa, Rusiye işğal etti Qırımnı yalannen aldatıp, Rusiye başladı böyük böyle cenk 22 seneden başlap, biñlernen adamlar öldürüp, Onıñ içün balalarğa añlamaq kerekler, kim qabaatlı böyle zamanğa, böyle alğa qalğanımız, ne içün bizim Ukrainanı qorçalağan askerlerimiz, olar öz Vetanın qorçalaylar, olarğa kelip işğalcılar keldi olarnıñ topraqlarına, onıñ içün olar qarşılıq köstermek kerekler. Amma kim da işğalcılarğa qoşulıp da, olarnıñ işğalcı politikasın, cenkin alıp barmağa tırışqan soñ ve barıp da da anda kelip Ukraina topraqlarına adam öldürmege, para qazanmağa, o zaman olarnıñ çoqusı da öldürile mında ve ana-babaları na maqtacaq olsalar, ana-babaları o öyle balalarınıñ areketinden utanalar. Çünki halqımız böyle areketlerge bek bek diqqatnen baqa ve o begenmegenin açıq köstermese da, amma kösterile. Birincide, cemaatlıqtan öyle qorantalarnı çıqaralar. Onı aselet gazetke ya duvar üstüne yazmaylar, amma öyle qorantalarnı toylarğa, dualarğa, nelerge davet etmeyler. Soñra öyle qorantalar, kim işğalcılarğa qoşuldı ve olarnıñ ordusına balaların yolladı ve onnen de maqtanıp yüreler, olar cemaatlıqtan çıqaralar ve cemaatlıqtan çıqarılacaqtır. O, bizim halqımıznıñ em yapacaqtır. Amma siziñ fikiriñizce, yani bu ne qadar büyük bir ceza, halqtan ve ilâhre çıqarmaq? Belki de, mına, bilesiz, bazıları dey ki, işte, elbette ki, işğal şartlarında on yıl keçti, e, ve halqımız er alda, işte, işğalcilerge nasıl, ne şekilde Özleri arasında çalışqan insanlarnı ve ilâhre bile, e, amma diger taraftan mına Ukraina kelgeninden soñra bazıları dey ki, yoq, biz aytmaycaqmız, çaqmaycaqmız, işte, özüne, vicdanına ve ilâhre qalsın, dualarğa davet etmemiz, bilmeyim, toylarına barmamız ve ilâhre. Yani siziñ fikriñizce bu ne qadar adaletli bir ceza, yani işğalcilernen birisi işbirlik yapsa, tamam, halqtan çıqarmaq böyle, e, İmidj tarafından biraz ağır bere bile de, amma Ukraina qanunlarına köre de bu insanlarnıñ cezalandırılması zarur degilmi? Gülsum, bilesizmi, şimdi bu alda işğalcılar tübüne halqımız yaşağanda başqa türlü ceza halqımız olarğa çıqarıp olmaydı. Men çağırtmayım terroristik aktlar yapqaylar. Ebet, ebet. Keregi yoq. Yoq, men zaten Ukraina qaytarğan soñra deyim. Keregi, bizim halqımıznıñ tek bir çaresi bar, öyle qorantalarnı, öyle adamlarnı cemaatlıqtan çıqarmağa, cemaatlıqqa qoşmamaq. Olarnıñ, o, halqımız onı becerip olur. Onı da yapmaq kerekler. O, bilesiñmi, olar duyacaqlar, anda çağırılmadı, mında qoşulmadılar, olarğa bek tesirli olur. Amma kerek zamanına Ukraina ordusı Qırımnı boşatqanda, işğalcılarnı epsin çıqarğanda, o zaman, ebet, Ukraina qanunları boyunca qanunları çalışacaq Qırımda ve qabaatlı işğalcılarğa qoşulğan ve kollaborantlar, olar Ukraina Qanunı boyu, ebet, ceza olunacaqtırlar, mahkemelerge çağırılacaqtırlar ve qararlar çıqacaqtır. Amma tek, tek Ukraina qanunlarına baqıp. Halqımız, özümiz bir zaman böyle. samosudqa baqmasınlar, em yapmasınlar, ondan bir bir güzellik çıqmaz. Çünki mına tarih boyunca baqqanda ekinci Ekinci Dünya Savaşına baq, öyle areketler bizim halqımız ep yapmay edi, amma qayda da yapılsa, o, olar özleri ceza tübüne, mahkemege tüşe ediler. Onıñ içün bizim halqımıznıñ qoluna şi böyle bir, rusça aytqan kibi, instrument bar, cemaatlıqtan çıqarmağa, cemaatlıqqa qoşmamaq, ana onı qullanmaq kerekler. Em onı soñ işğalcılarnen bek öpüşip yürgen soyları tüşünsinler, körgen soñ böyle masharalıqnı da ve olar da saqınsınlar olarğa bek yaqınlaşmağa, olarğa bek hızmet etmege, olarnıñ aytqan propagandasına qoşulıp ve olarnıñ propagandasını yapmağa Qırım içine ondan saqınsınlar. Men böyle duyam. Yani, elbette ki, bu de aynı zamanda mına halqımız tarafı tarihtan berli yapılğan bir şeyler, amma böyle de bir mesele bar, misal olaraq, artıq Qırım işğalden qurtarılğanından soñra, Allah qısmet etse, e, ve andaki bu kolonizatorlar ve ilâhre ketmek mecburiyetinde qalacaq ya da olar quvulacaq, bilmeyim, amma aynı zamanda Ukraina vatandaşları sırasında işğalcilernen işbirlikler yapqanlar da ve ilâhre oldı ve olarnıñ da, demek, Ukraina qanunlarına köre, demek, bir de bir suçlamalar ve şeklevler ola bilecegi büyük ihtimal. Yani bu tamamen Ukrainağa ihanet etken insanlar, amma olar da bir taraftan qaçarmı, yoqmı, o da ayrı bir sual, bilmeyim. Şimdi kördiñizmi, bu ihanetçi Eyvaz Umerov cenkte buluna ve işte bardı rus ordusı saflarına, apishanede çıqıp, demek, cenkke bardı ve anda şimdi rus ordusında bulunıp, farqlı-farqlı videolar çeke, er daim işte Milliy Mecliske ve ilâhre sataşa, farqlı sözler ayta ve ilâhre. Yani bu kibi insanlarnıñ aqibeti, siziñ fikiriñizce, nasıl olmalı? Şey, sualni böyle bir qısqaca aytsañız, bek uzun ayttıñız da, men onı bir Pek añlap olmadım. Ya deyim ki, ya bu hain ve ihanetçi insanlarnıñ aqibeti nasıl olmalı? Bu Rusiyadan kelgen soylarımı? Yoq, yoq, hainler, yani ihanetçiler, Ukraina vatandaşları olğanlar ve olar arasında bazı Milliy Meclis azalar da bar. Yana da men añlap olmadım. Ya yaramay işittim ğaliba. Añlap olmadım, Gülsüm hanım. Ya tam olaraq men, men añlamayım, yani ne, tam olaraq ne añlaşılmağanı. Şimdi sesim kelemi? Alo? Kim kele, kim içün aytasız, kelemi dep? İhanetçiler deyim, ihanetçiler, hainler, Ukrainağa ihanet etkenler ve hususan bu sadece Ukraina, Ukraina vatandaşları olğanlar, Milliy Meclis azalarınıñ bazıları da bar, Remzi İlyasov kibi, Zaur Smirnov kibi, Teyfuk ve ilâhre. Misal, şimdi cenkte bulunğan Eyvaz Umerov ile olarnıñ aqibeti ve kelecegi Sizce nasıl olacaq? Añladım. Añladım. Siz böyle literatur sözleri qoşqanda men yalnız aytıp çıqtım. Men oqumadım ana tilinde de. Onıñ içün bazı sözlerni Yani edebiy til, e, aha, añladım. Olarnıñ, olarnıñ işi belli. Men bir aytıp keçsem. Ukrainanıñ qanunları bar. Ukraina kelgende prokuratura çalışacaq, polis çalışacaq, etot, SBU çalışacaq. Olar bütün bu nelerge, işğalcılarğa çalışqan soylarıñ hepsiniñ adları endi yazılı bar, hepsi bileler. Olar eger yetiştirip Qırımdan çıqmasalar, o zaman, ebet, olar yaqalanacaqlar ve mahkemege tartılıp, cezasın alacaqtırlar. Onsuz olmaz. Amma halq, men yanan da aytacam, halqımız özümiz böyle qanunsız olarğa ceza çekmege aqqımız yoq. Çünki böyle böyle aq kimse, bir ükümette de berilmedi. Adam, adam adamnı, meselâ, öldüre, cenk vaqtına atışma başlağanda, o zaman adam adamğa qurşunnen ata ve o zaman bu ölümler bağışlana olardı. Amma da böyle ükümet ordusı kelgen soñ Qırımğa ve o nasıl aytayım, o işğalcılarğa hızmet etken adamlarnı körse bile, tutulsa bile, olarnı doğru prokuraturağa yollamaq kerekler ve anda olarnıñ işi baqılacaqtır. Onıñ içün başqa, başqa çare yoqtır. Halqımız yañı da beraberlik olmaq kerek, bilesiñmi? Qaysı bir qorantadan bir adam, meselâ, böyle yañlış işler yapqan soñ, onı ükümet mahkemesi baqsa, o normal ve qalğan onıñ soyları, yaqın soyları, uzaq soyları, olar bu cezağa kirmeycekler ve olarnıñ qabaatı aman-aman yoqtır. Ebet, men öyle añlayım. Ebet, terbiya taraftan qaçırğandırlar, amma öyle bir yaşlar bar, olar öyle bir ösken soñ, ana-baba, dedeleriniñ lafına baqmayıp, öz fikirinen çeşit bir Masqara bir olmaycaq işler becereler, çeşit efirge çıqıp, çeşit laflar aytalar, iç de yaraşmağan bizim halqımızğa laflar eteler, öyle soyları da bar edi. Olarnıñ, bilmem, ana-babaları özleri baqıp, o, körip öyle areketlerin utanadırlar, cemaattan utanadırlar. Amma, ebet, olarnıñ qabaatı yoq, ana-babalarnıñ böyle tek moral taraftan böyle bir nesi bar, tesirligi bardır, öyle tüşünem. Yani, ebet, tarih de bunlarnıñ episini köre ve yazacaq mıtlaqa. Şimdi Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı meselesine kelecek olsaq, soñki vaqıtları, köresiñiz, Qırımğa çeşitli Ukraina ordusı ücümler yapa. Rusiyeniñ andaki arbiy noqtalarına, ava limanlarına ve ilâhre saldırılar kerçekleştirile ve çoq da muvafaqiyetli bir şekilde. Nasıl sizge körüne, Riza ağa, şimdi sanki dersiñ Ukraina ordusı daa çoq Qırımnı diqqatqa ala ve daa çoq Qırımğa bu şekilde saldırılar yapıp, daa çoq Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yöñelişindemi çalışa ya da bu umumiy böyle bir plannıñ bir parçası? Yoq, Ukraina taraftan Qırım, Qırım qaytqa yañı yerine çalışa. Ukraina tarafından, ükümet taraftan bir söz aytılmay, Qırımsız bu cenk bitecegi. Amma da o zamanda çeşit böyle propaganda çet devletlerde bile bar, böyle bir Böyle bir teklifler etile, sanki Qırım qalsın Rusiyağa, meselâ, bu Ukrainanıñ bazı topraqları alınğan, basılğan topraqları da qalsın Rusiyege, Rusiyege, tek cenk bitsin dep, böyle fikirler de peyda ola. Amma da Ukraina pozitsiyası Qırım mutlaqa qalacaq Ukraina içinde, Qırım Rusiyada qalmacaqtır, bu pozitsiyadan taymay. O pozitsiyanı Avropa ükümetleri, Amerika oña qol tutalar. Onıñ içün men belesem, na propaganda çalışsa bile, Ukrainanıñ bütünlügi bozulmacaqtır ve bütün topraqlar OON sayğan topraqlar Ukrainağa qaytarılacaqtır. Ebet, ağırca iş kete. Mına kördik, Putin şey aylanıp yüre, bu çeşit bir bit ükümetlerine andan yardım sorap, onda böyle balaban bir ükümet Rusiye şi künü qaldı Severnoy Koreya ve Vyetnamdan yardım qıdırmağa. Biz sovet zamanlarında, men aqılıma bar, yardım, ne qadar yardımlar ete edik bu Koreyağa ve Vyetnamğa, Amerikağa qarşı o qadar yardım berile edi, tek olar Amerikağa qarşı cenk etkeni. Şimdi de Rusiyanıñ alı öyle alda qaldı, olar bulardan yardım soraylar. Olarnıñ ne yardım etecek alı bar? Ebet, bir-eki Koreyada bir qaç, bilmem, bir 40 yadernıy böyle raketleri bar, Vyetnamda öyle şey de yoq. Ebet, Koreya anda 50'şer biñ böyle snarâd bere dege Rusiyağa, amma o ne bu cenkni devamın bozmağa olarnıñ çaresi olmaz. Ondan da başqa belli ola, Rusiye ket-kete küçü bite. Bilesizmi, men mına baqqanda, Putin tovarişç dep başlağanda, o Koreya nesi de Putinge de tovarişç dep başladılar. Bir seyir, bir, bilesizmi, bir tsirk kibi bir şey oldı. Bu nedir oldı? Pek seyirlendim men olarnı baqıp. Ebet, Putin şi qıdıra, kim oña yardım etecek, amma öyle bir quvetli ükümet tapmaz, quvetli küçler tapılmaz, dep ümüt etem. Yana da şey, menimcasına, bu Amerikada saylavlar keçmegence, böyle bir tüşünem, saylavlar keçti, prezident saylansa, eski prezidentmi, yañı prezidentmi, kim olsa bile, Amerikanıñ pozitsiyası deñişmey, olar bu yardımnı çoqlatacaqtırlar ve Ukrainanıñ çaresi olğay bu cenkte yeñmege ve Rusiyeni Ukraina topraqlarından çıqarmağa. Bizge, Ukrainağa, bir başqa topraq keregi yoq. Bizge kerek Ukraina topraqları yerine kelgey, Qırım da yerine qaytqay ve qırımtatar halqı da Qırımda toplaşıp, özüniñ mına isteklerin bizim böyle bir ögge turğan vazifemizni, qırımtatar avtonomiyasın Ukraina içinde qurmağa ve halqımız da o avtonomiyada köterilge, çünki bizge bir böyle natsionalno-territorialnıy avtonomiya olmasa, bizge çoq ağır olacaq ve halqımıznı qurtarmağa, tilimizni, medeniyetimizni qurtarmağa pek ağır olacaqtır. Amma böyle bizim avtonomiyamız olsa, o zaman keregi qanunlar çıqar edi, bücetten paralar ayırılır edi, ocalıq çoqlaşır edi, mektepler açılır edi ve onen bizim halqımız yana böyle ayaqqa turıp, halq olaraq özüniñ tarih boyunca özüniñ yaşayışın devam etecektir. Ebet. Ebet, ümüt etemiz, amma bunıñ içün, demek, ilk başta Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı lâzim. Siziñ fikiriñizce, bu sadece cenk meydanında ola bilecek bir şeymi? Yani sadece savaşnenmi bu, demek, büyük cenk bitecek, Ukraina? Territorial bütünligini ğayrıdan tikleycek ya da er alda muzakereler olacaq ve muzakereler masasında bu çezilecek, çünki bilesiz, keçenleri barış sammiti ötkerildi, keçti ve ilâhre, amma insanlar er daim çoq ümütler besley, çoq da bir şey çıqmadı şimdilik. Nasıl körüne sizge, bu cenk cenk meydanındamı ya da masadamı bitmeli, bitecek? Mına bu soñki sammit da kösterdi, cenksiz iş bitmeycektir. Çünki mına sammitte toplaştılar, bir qararlar aldılar. E, kösterildi, anda 64 mi, 69 mı ükümet qoşuldı, qol tuttılar. Amma yana da bu olar qol tutqanlar bütün 10 punkt, Zelenskiy çıqarğan punktları episi baqılmadı. Tek üç punktı baqıldı. Oña da qoşuldılar, meselâ, 69 ükümet. O, o da, bilesizmi, bir deklaratsiya kibi oldı. Men bellesem, böyle sammitler endi toplamaq kerek. Ükümetler toplanıp aytqaylar, Men Ukrainağa silâh berem 10 milliardlıq yarım yıl içine. Men, meselâ, Ukrainağa berem 50 dane F 16. Men, böyle ükümetler çıqıp, böyle sammit olsa edi, bu bütün Avropa ükümetleri, Amerika aytsa ediler ne qadar silâh berecegin Ukrainağa ve anda protokolnen pekitip, añlaşmalarnı imzalap berilse edi, eger o berilgen silâhlarnı Rusiye körse edi, olar añlar edi, şaqa bitti, Ya çıqmaq kerek, ya da bu yardımlar şi kelecekler Ukrainağa, olarnı urıp attıracaqlar, bütün Rusiyeniñ ordusı. Men böyle sammit ister edim körmege, amma o menim istegim. Böyle sammitler belki kelecekte olur. Evelki zamanlarda qaysı bir filmler körgen edim, ğaliba, ya kitaplar oquğan edim, böyle ordunı toplağanda dey ediler, qana, kim ne qadar berecek para orduğa, ordu toplamağa, işletmege, silâh almağa, adamlar toplamağa, atlar almağa. O zaman kele ediler bay adamlar, paralı adamlar, olar aytalar, men bu qadar berem, men bu qadar, açıqtan böyle para toplay ediler de, soñ ordusın tiklep, cenkke azırlıq köstere ediler. Belki böyle, böyle zaman da kelmek kerektir, anda toplaşqanda konkretik laf olmaq kerek, konkret ne bereceklerini aytmaq kerek ve anda episi dokumental protokol, añlaşmalar bastırılıp, yazılıp, andan ketken soñ er kes bilecek, kim ne qadar, qaç milliard para, ne qadar uçaq, ne qadar tank, ne qadar ne yardım böyle kelecegin bilgen soñ, aytam da, o zaman Rusiye bazı bir yerlerini qaşıtmağa başlar, tüşünmege başlar. Ve o zaman da bu yardımlar kösterilse, çoqluq kösterilse, o zaman, meselâ, Rusiyağa yardım etecek ükümetler, meselâ, Çin ükümeti ya da Koreya, Mareyalar, olar da tüşünip başlarlar, kerekmi asla qoşulmağa bu Rusiye taraftan, ne zaman bu bütün dünya bu qadar yardım birden berecekler de, bütün de vaqtı, vaqtı yazılacaq, belli olacaq ne kelecegi. Vaqtı belli olacaq. Böyle bererik, bererik, yıllarnen beklep degil. Er şeyniñ bir vaqtı qoyulmaq kerek de, er kim de becermek kerek. Böyle işler alıp barılsa edi, o menim tüşüncem, belki bu bizim bu cenkniñ soñu yaqınlaşır edi. Belki de bizim halqımız, Ukraina halqı, bu ölümler toqtalır edi. Belki de bizim. qırımtatar halqımıznıñ işğalcılıq tübüne yaşağan vaqıtları biter edi. Belkim de, bizler ne ise Vetanğa toplaşıp, beraberliknen özümizniñ ükümetimizni, özümizniñ ailemizni qurup, balalarnı, torunlarnı östürir edik. Amma köresiñiz, mına, amma ne yazıq ki, bazıları dey ki, anda bu sammitniñ asıl da Rusiye ve Çin qoşulmadan bir de bir semereligi olacağına işanç yoq edi. Çünki aqiqaten de Rusiye yoqtır, Çin yoqtır, kene bizni daima desteklegen memleketler toplanıp, bizlerge desteklerini bildirdiler. Amma olar zaten bundan evel de bizge destek bildirip, destek köstere ediler zaten. Şimdi, misal olaraq, İsviçre tış işleri naziri dey ki, bu sammitniñ neticelerini Rusiye ve Çin, Qıtaynen laf etmege kerek, olarnen muzakere etmege kerek ve belki de nevbetteki böyle sammitke artıq em Rusiye, em Qıtay qoşulırlar. Siz nasıl tüşünesiñiz, mına böyle bir ihtimal bu barmı, bu mümkünmi, kerekmi? Çin ükümeti o, bu dünyada eñ ayneci ükümettir, men öyle sayam. Em, em de eñ aqıllı ükümettir. Çünki bu sovet sistemasınen, kommunistik sistemasınen yana da köterildi ve ekonomikası böyle dünyada birinci yerlerde. Onıñ içün deyim, olarnıñ aqılları da bar. Amma bir taraftan da aqılsızlıqları da bar. Ne kerek sizge bu Rusiye ve olarğa qoşulıp yardım etmege? Onıñ içün Çin qoşulmaz bu Rusiyeniñ yardımlarına, eger duysa, o ondan zarar körecek. Çin er zaman Amerikadan saqına, Amerika da Çinden saqına, bir-birinden saqınıp, böyle alğa qaldılar. Onıñ içün olar öz araları bir yol tapmağa, belkim tapar ediler, eger duysalar bir konkret bir işler olacağını. Amma şey konkret bir işler de olmay, yana da tartıla, cenk bölgesine de böyle atışma, çapışma bir bir konkret bir şeyler körünmey. Ana Harkovğa ücüm yaptılar, şey, anda toqtattılar olarnı, artqa qaytaralar. Rusiyeniñ küçü yetişmey. Ondan da başqa, bilesiñ, biz çoq bir aytılmağan, kadr artına qalğan meselelerni bilmeymiz. Dünyada büyük ükümetler Vatikan içine ve başqa yerlerde toplaşıp, padişalar öz aralarında qonuşalar, biz olarnıñ ne qarar çıqarğanlarını bilmeymiz. Amma olar cenkni toqtatayıq da, Ukrainadan Rusiyeni çıqarayıq dep qarar çıqarmağanlarını biz duyamız, köremiz. Ne zaman olar, men endi böyle tüşüncem bar, olar pişseler de, endi böyle bir havflı alğa qaldı dünya, bir yader cenk çıqarılmaq mümkün dep, başlamaq mümkün dep tüşünseler de ve dünyanı qorçalap, özlerini qorçalamaq içün bu cenkni toqtatsalar, belkim de öyle bir moment olur, Rusiyanı qollarını bağlap, toqtattırıp çıqartırlar Ukrainadan. Öyle de olmaq mümkün. Cenkke baqmay, cenksiz, endi cenksiz tarafından, tarafnen böyle de olmaq mümkün. Çünki dünyanıñ quveti, dünyanıñ silâğı, ordusı birden bir özün kösterse, olarnı episi diñlemege mecbur olurlar. Beraberliknen öyle kösterseler. Amma bu ayrı-ayrı böyle aktsiyalar yapsalar, biz köremiz, Rusiye olarğa qulaq salmay, diñlemey. Yani siziñ fikriñizce, daa, yani bilesiz, böyle er kes sora, daa ne qadar bu devam etecek? Tahminleriñiz barmı, yani bir fikiriñiz bu sualge? Sizge de soraydır insanlar Qırımdan aqrabalarıñız telefon açqanı vaqıt, Riza, bu daa ne qadar devam etecek degen sual bererler de, ne cevap beresiz? Men er zaman aytam, ümütten çıqmayıq. Ümüt dünyasıdır. Biz ümüt eteyik da, inşallah, Allanıñ yardımınen, bizim halqımıznıñ yardımınen, Ukraina ordusınen, Ukraina halqınen beraberlikten bu soñuna çıqarıq. İnşallah, er şey yerine kelir, amma vaqtın, zamanın aytmağa Pek, pek ağırdır, çünki bugünki bu gibrid cenklerni asla añlap, añlap olmaysıñ. Çoq gizli, gizli işler qala, körünmegen işler, körünmegen laflar ükümetlerniñ arasına, onıñ içün onı biz aytıp olmamız. Amma ümütten çıqmayıq, Qırım bir zaman Rusiyeniñ qoluna qalmacaq, Çünki Rusiye yana da bu cenkten çıqacaqtır, men bellesem, yana da inanam o dağılacağın ve ayrı federatsiyalar, ayrı ükümetler anda olup ve belkim demokratik yollarda başla başlacaqtırlar yaşamağa. Yani aqiqaten de Rusiye dağıla bilemi sizce, yani dağıla bilemi aqiqaten de böyle bir, yani artıq Sovetler Birligi degil de? Ne içün dağılmağa, anda Tatarstan bar, Başqortostan bar, başqa federatsiyalar, olar bellemen olar sevip anda oturalar, quvanıp, olarnı da bir zaman mecbur ettiler, sıqtılar, tutalar, olarnıñ da arasında kollaborantlar çoqlar, milletçiler başın köterip olmaylar, ep bekleyler bir zamanı. Zamanı keldi, olar ayaqqa turacaqlar ve Rusiyadan ayırılmağa azırlar. Rusiyanen beraber kimsa yaşamağa istemez. Rusiyanıñ rus köyleri bile istemezler yaşamağa, çünki mına bizler balalıqtan beri bilemiz, er şey Moskvağa kete edi, er şeyni Moskva aşay edi. Bu dünya, Rusiye dünyası öyle yapılğan, er şey Moskvağa, qalğanlarğa bir şey yoq. Qalğanlarğa tek barıp cenkte ölmek ya da köylerde unitaz körmeyip yaşamaq, meselâ. O öyle ükümettir. Onıñ içün onıñ soñu bitmek kerek. Na küçlü olsa, sisteması, qurucılığı onıñ doğru degildir. Bir sovet sisteması bile onıñ bir nesi bar edi, bir, bir er şey belli edi, Amma dayanamadı, bu çet devletler oña böyle Afganistan, o yaq, bu yaq çıqardı. Amma Rusiyeniñ bir nesi yoq, baqıñ, tek bandit şaykası bütün ükümetni tuta, istegenini yapa. Onıñ içün olarnıñ kelecegi yoqtır, kelecegi yoqtır. İnşallah, Ukrainanıñ kelecegi bar, qırımtatar halqımıznıñ kelecegi bardır. Amin. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Coyulmañız, nevbetteki yayınlarda körüşkence. Sağ oluñız. Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve onen beraberlikte ana tilimizde, demek, vaziyetni muzakere ettik. Farqlı, demek, sualler köterildi ve men eñ başta, misal olaraq, Riza ağanıñ aytqanı sözlerge qoşulam, mına, er ne olsa olsun, angi imtianlarnen qarşılaşsaq, qarşılaşayıq, müim olğan şey, bugünki şartlarda ve bu İmtianlar şaraitlerinde kene de menligimizni, özgünligimizni, tilimizni, dinimizni, örf-adetlerimizni, müitimizni qorçalamaq, saqlamaq ve ğayıp olğan şeyler bar ise, misal olaraq tilimiz, ne yazıq ki, ağır vaziyette, onı ğayrıdan tiklemek, yani bu bizim boynumıznıñ borcu dep tüşünem. Aynı zamanda mında Ukrainanıñ qıtasında yaşağanlarnıñ da vazifesi bu ve biraz daa ağır bile söyleye bilem, çünki işğal etilgen Qırımda, elbette ki, halqımıznıñ ekseriyeti yaşay ve er alda bir de bir müit bar, amma misal olaraq. olaraq ana qıtada yaşağanlarnıñ müiti öyle degil ve mında qırımtatar tilini qorçalamağa, saqlamağa, örf-adetler olsun ve ilâhre çoq daa zor ve mında da bizlerni diñlegen insanlarğa bu kibi çağıruvda bulunmaq isteyim. Öz ara bile mında ana tilimizde laf ete bilemiz. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, Zaman informatsion programmalarında muarrirlerimiz siziñ içün soñki haberlerni azırlay ve yaqında yayına berecek. Yarın ise bu studiyada, ümüt etem, Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarovnen beraber yayın alıp baracaqmız. Körüşkence.